as we'll be apart. The truck slows on the highway near the farm. Steady and rattle of the engine. Turn my indicator on, wheel to the right. Chasing the bouncing beam of the headlight. Porch railings painted the trim last summer. There's that light bulb we keep dancing under. When the kids are in bed and the dogs are fed, I'll hang on every word that you said. Baby, you're the heart of it. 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 Baby, you're the heart. I just wanna be a part of it. Question. The fall.
In the summertime, never felt this way. I can feel my mind drifting astray. Sitting on the beach in Barcelona alone. You're probably somewhere sitting with those thoughts of yours, painting pictures of a tall closed door. Would it really be so wrong to come and meet me in Rome? 'Cause I was gonna, yeah, I was gonna show you the world. It's so much for us to see. It was supposed to be you and me, but we got this disharmony. To show it to. And I'm in Amsterdam at this coffee shop. Chose the finest one on the holding block. The serotonin moving slow, 'cause I'm traveling solo. And all the tourists are taking photographs of the architecture from.
Phone's off the hook. No one knows where we are. Been a long time since I drank champagne. The ocean's blue, as blue as your eyes. I'm gonna take it with me when I go. No long since gone. Now, way back when we lived in Coney Island, ain't no good thing ever dies. I'm gonna take it. Blows. Wherever you're going, wherever you've been, waving goodbye at the end of the day. You're up and you're over and you're far away. It felt just like the old days. We fell asleep on Beulah's porch. I'm gonna take it with me when I go. And all broken down by the side of the I was never more alive or alone. I've worn the faces of all the cards. I'm gonna take it with me when I go. Children are playing at the end of the day. Strangers are singing on our lawn. There's got to be more than flesh and bone. All that you loved is all you own. In a land, there's a town. Town, there's a house, and in that house there's a woman, and in that woman there's a heart I love. I'm gonna take it with me when I go. I'm gonna take it. Freaky gifted me a silver tone. Mom and Dad are proud that I am out and all alone. Sadly, I can't tell them how I ache to come back home.
understood. And she said she'll rejoin me in the real world, although I'm not too sure. Bonjour tout le monde et bienvenue à l'édition 2020, automne 2020 du show de salon. J'espère que ça va bien, en tout cas moi ça va super bien. Je m'appelle Maxime et je serai votre animateur ce midi. On va s'entendre, c'est une édition un peu spéciale, on est en mode COVID, mais ça va être tout autant divertissant qu'à l'habitude. Vous aurez l'occasion ce midi de voir différents talents uniques de la part de des étudiants de notre cégep. Alors sur ce,
bon spectacle. Nous allons commencer avec un numéro de Maïka Laforge, étudiante de deuxième année du profil théâtre, qui interprétera Edge of Glory de Lady Gaga à la guitare et au chant. Wow, félicitations, merci d'avoir brisé la glace. Donc, la troupe du Grand Escalier présente la pièce La Singularité Proche les 26, 27 et 28 novembre prochains en webdiffusion, en direct sur le site Le Point de Vente. C'est gratuit pour ceux qui sont inscrits aux sociaux. Beaucoup de gens ont connu le jeu Plants vs. Zombies. Même moi, j'y ai joué. Mais beaucoup de gens ne connaissent pas
la musique derrière, l'incroyable musique qui est derrière tout ça. Alors, Paul Blanchette va nous interpréter la musique au piano, Ultimate Battle, qui selon lui est la chanson de ce jeu, la meilleure, composée par Laura Shigihara. Bravo, bravo, bravo. C'est tout ce que j'ai à dire. Bravo. Donc, la prochaine participante se nomme Karine, étudiante en arts visuels, gagnante de secondaire en spectacle. Elle ne cesse de se surpasser au niveau musical. Aujourd'hui, elle va nous interpréter deux chansons, Stone Cold de Demi Lovato et Bring Me to Life de Evanescence. Écoutons Karine Chouinard-Philibert. Stone cold, you see me standing, but I'm dying on the floor. Stone cold, you see me standing, but I'm dying on the floor. Stone cold, baby, God knows I try to feel. True, me and my heart, I'll make it true.
dancing with a white lamb, staring at my phone. Stone cold, stone cold. I was your heaven, but now she's your shade of gold. Stone cold, baby. God knows I try to feel happy for you. I know that I am, even if
Wow! Wow! Donc, pour continuer, eh bien, c'est mercredi prochain à midi, ici même sur la chaîne YouTube du Socio, vous allez pouvoir voir le show mode. Intéressant. Soyez-y pour inspirer vos prochains achats. Dans la situation, l'issue est douteuse, aléatoire, mais jamais problématique. Elle s'avance et explore son environnement en jouant et se hissant avec aisance finalement. Regardons maintenant Amélie Brière avec son numéro intitulé « Invitation hasardeuse ».
J'ai toujours aimé ça voir les numéros de cirque. C'est toujours assez unique les uns que les autres. Donc, le prochain numéro, c'est une collaboration de deux personnes, Ariane Bourbeau et Paul Blanchette, qui ont participé plusieurs années ensemble à secondaire en spectacle. Pour ce numéro, ils interpréteront « Feeling Good » de Michael Bublé, au piano et au chant. Voici Paul et Ariane. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Dragons fly out in the sun. You know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun. You know what I mean. Oh, sleep in peace when day is done. That's what I mean. In this whole world, it's a new world and a bold world for me. And I'm feeling good. It's a new life. It's a new dawn. It's a new day. It's a new life. And I'm feeling good. I'm feeling good. Donc, on peut vraiment voir qu'ils ont une très bonne chimie ensemble. Ça paraît, c'est un très bon numéro. Et pour continuer, dans les défis du programme, hein, parce qu'on sait, les défis des programmes au cégep, c'est une bonne nouveauté cette année, puis ça rajoute de la compétition dans ces temps difficiles. Donc, c'est moi qui vais vous présenter le deuxième défi. Le deuxième défi, c'est un caout sous le thème de la classe de 5e, OK? Dans le fond, c'est des questions, on commence la maternelle et on monte les échelons jusqu'à temps qu'on ait des questions collégial. 100 $ de prix à gagner. Ça vaut la peine de se rendre le plus loin possible dans les années scolaires. Hein? Donc, bonne chance à tous. Si c'était un super-héros, on l'appellerait Incognito, parce que visiblement, personne ne le connaît. Voici Frédéric Gaumont-Villeneuve avec son numéro « Un jour, j'y arriverai ». C'est pas pire, j'avais écrit 3 textes de présentation, je m'attendais pas à ce que ce soit celui-là qui soit pris. Fait que même moi, je suis surpris de comment je suis présenté. Puis c'est un peu weird comme show parce que y a pas de public. Ceux à la maison qui le regardent sur YouTube doivent catcher un peu parce qu'il y a pas de clap. Mais tous les artistes après les shows, on est tous comme ça dans la salle, sans faire de bruit. Puis c'est vraiment spécial. Parce que moi, si je pense spectacle, je vais vivre la même expérience, mais avec un numéro d'humour. C'est tough faire de l'humour quand t'entends pas les gens rire.
Fait que là, aujourd'hui, j'ai décidé de faire changement, puis en même temps, je vais faire plaisir à ma mère parce que mon numéro pour Cégep en spectacle s'appelle « Ma mère aurait préféré que je chante ». Bon, c'est pas ma force de trouver des titres longs. Au début, mon titre de numéro pour aujourd'hui, je voulais que ce soit « Un jour », mais pas « Un jour, un jour ». « Un jour », genre « Un jour, je vais y arriver ». Finalement, je suis juste resté avec « Un jour, je vais y arriver ». C'était beaucoup trop long. Fait que pour y aller avec ma première chanson, je vais avoir besoin de ma guitare, évidemment, parce que a cappella, c'est plate, surtout quand il n'y a pas de public. Fait que ma première chanson, je l'ai écrite... Mais en fait, je vous raconterai même pas l'histoire pourquoi. Je vais juste la jouer, puis on va avoir du fun pour celle-là. Pas que l'autre, on n'aura pas de fun, mais en tout cas. Ah, au fait, le titre de la chanson, c'est « Le temps que ça prendra ». Fait que je peux prendre mon temps pour la commencer. Le temps que ça prendra. À chaque fois que je vois ton visage, je me sens sur un nuage. Comme si tout autour de moi devenait merveilleux. Waouh, un blanc en partant. Wouhou, on recommence. On va passer tout de suite au refrain. Ça prendra le temps que ça prendra pour t'avoir un jour dans mes bras. On pourrait apprendre à se connaître, vivre d'amour et puis faire la fête. Vivre d'amour et faire la fête. Je sais que même si je te le disais, tu ne me croirais jamais. J'ai un plan, encore une fois, ça va pas bien today. Savez-vous quoi? M'a tout de suite faire la prochaine. Pour vrai, je trouve ça drôle parce que ça montre à quel point ça me dérange pas l'échec d'envie. J'ai fait ça sur plusieurs de mes résultats scolaires, ça fonctionne très bien. Donc, la prochaine chanson, je trouve ça le fun, en fait, la présentation qui parle de super-héros, parce que cette chanson-là s'appelle « Ton super-héros ». Puis, si je me plante, ben, je sais que je vais échouer à devenir un super-héros, fait que j'espère pas me planter cette fois-ci. Je veux juste un jour être ton super-héros. J'ai ton nom gravé dans la peau. Si je pouvais courir aussi vite que Flash, je viendrais te voir à chaque soir pour pouvoir te souhaiter bonne nuit, comme j'aimerais le faire chaque soir aujourd'hui. Pas pratique pour avoir de strap. Je veux juste un jour être ton super-héros. J'ai ton nom gravé dans la peau. Si j'avais les pouvoirs de Spider-Man, je créerais un moment romantique. Je t'embrasserais la tête par en bas, comme dans le film au cinéma. Je veux juste un jour être ton super-héros. J'ai ton nom gravé dans la peau. Si je pouvais voler comme Superman, j'en profiterais pour voler jusqu'à toi, pour en pouvoir te prendre dans mes bras à chaque fois que ça ne va pas.
en super-héros. J'ai ton nom gravé dans la peau. Si j'étais immortel comme Deadpool, je pourrais t'aimer pour l'éternité. Et peut-être que j'arriverai un jour à surmonter n'importe quelle adversité. Je veux juste un jour être ton super-héros. J'ai ton nom gravé dans la peau. Si j'étais Capitaine America, je serais ton préféré. Je pourrais t'avoir quand je veux dans mes bras. C'est pourquoi je voudrais lui ressembler. Lui ressembler. Je veux juste un jour être ton super-héros. J'ai ton nom gravé dans la peau. Mais moi je ne suis qu'un homme comme les autres qui aimerait pouvoir faire ton bonheur. Malgré les petits accrochages, ça s'est bien passé. Puis je vais vous raconter un peu ce qui s'est passé de spécial avec cette toune-là, parce que j'aime pas tant l'histoire de pourquoi je l'ai écrit maintenant que c'est du passé. Par contre, j'y ai donné une nouvelle histoire cet été au camp de jour, quand j'ai demandé à ma blonde en mariage avec cette toune-là. Puis là, je vois tout le monde sur leur écran, même si je les vois pas, là, je sais qu'ils sont tous « Ah, c'est donc bien cute, c'est pas cute, pantoute, c'est un faux mariage au camp. » Je vois le malaise qui s'installe auprès des artistes dans la salle. Mais c'est une histoire vraie, puis c'était quand même très drôle parce que ses enfants étaient vraiment touchés, puis ils étaient persuadés que c'était vrai. Mais au moins, ça va super bien ensemble, puis ben, je l'aime au bout, fait que tant mieux. Puis je pense que je vais finir sur ce petit malaise. À toi, Max. Yes. Très bonne anecdote, incognito. Donc, le prochain participant, il s'appelle Félix Leblanc, étudiant en audiovisuel. Il va vous interpréter deux covers acoustiques. C'était The Post Malone et Why Am I Like This, The World Alive. C'est à toi, Félix. It's true that all that you know is all that you are. You said that this all that you want and more. Fuck off and pour another drink. Tell me what you think. You know that I'm too drunk to talk right now. Put your cigarette out on my face. So beautiful. And please, woman, don't break your back for me. Put you out of your misery. Tell me that it's all okay. I've been waiting on this all damn day. Call me in the morning, tell me how last night went. I'm here, but don't count on me to stay a little longer. If you convince me and tell me all the things that you have against me. Every time we make up, the tooth is fading. Everybody's blind, but the view's amazing. Damn, who are we right now? Can we have a little conversation? Figure it out, what is a intoxication? You carry on, what is a motivation? We never run, how the hell you gotta make it? Baby, we're used to this. Tell me, are we to do? It's like we only play the lose. Chasing pain with excuse. I love that shit, so do you. But don't break your back for me. Put you out of your misery. Tell me that it's all okay. I've been waiting on this all damn day. Call me in the morning. Tell me how last night went. I'm here. But don't count on me to stay. Thank you.
morning. Tell me how last night went. I'm here. Oh, don't count on me to stay. I'm waiting for you to say you're ready. If this is happening, just tell me. No hesitation, no stopping. It just feels right. But why am I like this? Take your time, run a right. I just wanna feel alive tonight. Yes or no, don't go slow. I just wanna feel alive tonight. Feeling getting physical, I'm ready. Is this in me? The temptation, feeling free. Your motivation, it just feels right. But why am I like this? Take your time, run alright. I just wanna feel alive tonight. Yes or no, don't go slow. I just wanna feel alive tonight. Sunday, our own bloody Sunday. They say we're out of control. They say that we just don't know. And maybe we'll prove them right. But not tonight. Take your time. Merci Félix pour cette magnifique prestation de ces deux chansons à la manière acoustique. Donc, pour les intéressés, vous êtes invités à assister virtuellement au très prestigieux concours Cégep en spectacle. Il sera présenté sur le point de vente le vendredi 4 décembre. Vous aurez l'occasion de revoir des artistes comme Micah, Paul, Fred et plusieurs autres. C'est un rendez-vous à ne pas manquer. Bien disponible sur lepointdevente.com. Et maintenant, c'est le temps du dernier numéro. C'est émotif, c'est émouvant. Sachez qu'il y en aura, un autre à la prochaine session. Pour ceux qui auraient le goût de s'y joindre, contactez le socio. On vous laisse donc avec Tommy Leblanc, un de nos anciens étudiants qui nous interprétera une chanson d'Émile Bilodeau. Même si on ne vous entend pas, applaudissez très fort. À plus. Bonjour, mon nom est Tommy Leblanc, voici mon ukulélé. Je vais interpréter aujourd'hui la chanson d'Émile Bilodeau, Je comprends pas. Et logiquement, je vais dédier cette chanson à tous les gens qui comprennent pas. On est parti au beach club. Tu m'as demandé d'aller te chercher un kit de survie. J'ai pris un kit à garderie. Tu m'as
m'as écrit un message qui dit que t'as envie de faire un voyage quelque part en Afrique. Fait qu'on part au New Brunswick. Tu m'as dit qu'à midi, t'avais envie de manger des sushis. Fait qu'à l'épicerie, je vous ai pris des filles. Mais quand tu m'as demandé de faire l'amour, mais ça, je l'ai caché, j'ai pas fait de détour. Je sais que je comprends pas souvent, c'est pas de ma faute s'il y a des dossiers vraiment plus palpitants que d'autres. Problème d'inattention, c'est toujours de même pour plein de situations. Pour faire avec, tu sais qu'il faut tout me répéter. Fait que si je comprends bien, tu veux du vin rose. Fait que je reviens avec vin rose, mais là t'as de l'air contente. Des fois j'ai de la misère à te comprendre. Fait que quand tu m'as demandé de te faire l'amour, ça, je l'ai catché, j'ai pas fait de détour. Je sais que je comprends pas souvent, c'est pas de ma faute s'il y a des dossiers vraiment plus palpitants que d'autres. Je suis ton matelot idiot, t'es la capitaine que j'aime. J'embarque sur ton radeau. Dis-moi où est-ce que tu m'emmènes.